Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Ve bugün karaciğerlerimiz için ve öksürük için anında öksürüğü giderebilecek bir tarif vereceğiz. Bu gerçekten çok etkili ve tamamen doğal. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer öksürüğünüz varsa öksürüğü anında geçirir ve karaciğerlerimizi temizler. O zaman hadi hemen videoya geçelim. Altı tatlı kaşığı bal. Zencefil. Zencefili rendeliyoruz. Zencefilinin suyunu çıkıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Yarım adet tort. Soyuyoruz. Rendeliyoruz. Üç tatlı kaşığı bal.
Karıştırıyoruz şimdi. Evet, şimdi iki çeşit öksürük için tarif verdik. Ve bu tarifler gerçekten ikisi de birbirinden güzel. Bütün hastalıklara faydalı geldiğini düşünüyorum ben. Şimdi deneyelim. Şimdi biz bu bal ve zencefilden 3 günlük yaptık. Yani sabah akşam içerseniz eğer 3 gün yetecek. Küçük bir bardakta yaptık ama siz daha büyük bir kapta yapabilirsiniz ve saklayıp içebilirsiniz. Sabah akşam bunu için ve çok faydalı gelecek. Şimdi bir kaşık alıyorum ve deniyorum ben. Gerçekten çok güzel. Biraz yakıyor ama balın etkisi zencefilin acılığını alıyor ve direkt boğaz kısmını açıyor. Akciğerlere ve öksürüğe çok faydalı, anında kesiyor diyebilirim. Ve bir diğer verdiğimiz tarif burada. Bunu da Brenda denesin ve ona soralım. Bir kaşık. Evet. Bundan da Çok güzel. bundan da her gün tüketebilirsiniz. Çok faydalı. Şimdi Hatta ben de bir kaşık alayım çünkü çok güzel oldu. Şöyle ya, afiyet olsun. gerçekten harika ve bu tarifler her derde deva. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.